Nyob zoo os ib tsoom me kwv tij Hmoob nyob thoob ntiaj teb no nawb. Sawv ntxov yog kheb Facebook kheb YouTube los yeej los Hmoob hais Muam Hawj thiab Ntxhi Yaj nkawd cov leeb teeb meem ua ntu zus xwb. Ntawm no kuv tuaj tog tub ntxhais hais kwv txhiaj ces tuaj ob tog ntxiag, rau qhov hais tias kuv kuj yog ib tug tub hais kwv txhiaj thiab tub ua YouTube, Facebook. Ntxhi los kuj yog neeg hais kwv txhiaj ua YouTube, Facebook. Muam Hawj kuj yog tub hais kwv txhiaj ua YouTube, Facebook. Kuv yuav hais txog leeb no hais nyob nyob xwb na. Ntawm uas Yuag Lauj mus ntes tau Muam Hawj thiab Ntxhi Yaj nkawd tim npab phav ces yog cai lawm na. Tab sis thaum nej keb tua ceej, koj qhov twg nej yuav tsum keb nyob qhov ntawd. Keb no mas cov neeg los keb no na, yuav tsum muaj nais npab ntawm Ntxhi Yaj, Muam Hawj los yog Yuag Lauj, thiab nais npab ntawm cob khoom npab phav, taas nab ntawm Yuag Lauj los Yuag Lauj taas nab Yuag Lauj ees, rau qhov tias yog leeb ntawm Muam Hawj thiab Ntxhi Yaj ne. Ntxhi Yaj mas yuav tsum muaj tus taas nab, a caj yog nws ib tug Hmoob Yaj los yog nws tus nus kiag, nej nto xov tooj rau nws tus nus tuaj me. Muaj ob tug nais npab nyeem kiv laim, nais npab tus tswv npab phav, nais npab Muam Hawj lwm vas Ntxhi Yaj tuaj zaum ntawd muaj nuab kaib kiab tes las zos, muaj oo kas cav taam mas xoj tooj tos me xauj nuj me nyeej, muaj nuab kaib kiab tes las zos los zaum thaj tsam chaw zaum, a caj nyob ntawm npab phav kaum nyob qhov twg li tej xav luaj. Nej keb, yog keb raws hiv khoom pas phej nis tsis ua plaub tsis ua ntug, keb kom tas leeb no ces nej yuav tsum nug hais tias Ntxhi Yaj thiab Muam Hawj leej twg xub thab leej twg. Tes las zaus tuaj sib cuag tau pw ua ke tsawg zaus, leej twg ua tus xub thab leej twg. Ho zaum xub thaib uas tuaj ntes tau tim npab phav no, leej twg ua tus hu leej twg tuaj nyob, leej twg ua tus them npab phav. Los pw ua ke, nkawd tau ua niam txiv, leej twg ua tus xub yawm tiab, leej twg ua tus xub hle dlim. Yog hais tias Muam xub yawm Ntxhi Yaj tiab, Ntxhi Yaj mam li daws Muam ris, no ces thiab tias Muam txhaum. Los yog Ntxhi xub hle Muam Hawj tiab, Muam Hawj dlim, Ntxhi mam hle tiab, ces Ntxhi txhaum. Tej thaum muaj kuas las nis ob leeg tib txhij, koj yeem kuv yeem, Ntxhi hle Ntxhi tiab, Muam Hawj hle Muam Hawj ris, tab sis thaum sib deev tua cees ntawd, leej twg ua tus tuaj hauv qab, leej twg ua tus tuaj saum toj, tus tuaj saum toj ua tus txhaum. Ces keb raws hiv khoom pas phej nis, lej kom xob khob kab kod mais, muaj thi hub, kod mais vas luas qhov phuaj, kas tham mi xav cas, muab qhov no coj los pab. Qhov nplua, ib, nplua Ntxhi Yaj 4 lab coj los kho niam tsev Yuag Lauj tsaug lawm, tab sis yuav tsum nplua Muam Hawj los kho Ntxhi. Kho Ntxhi yog kho leej twg? Kho Ntxhi tus nus lawm, yuav tsum nplua li 5 lab, 6 lab li ntawd mas thiaj li yog. Nplua tas ob tug nais npab, phaj kas xwb xuaj, phaj kas tham lawm mas ua npub mas thwb, pom zoo mas ua npub mas thwb, tsis yog pas khab ib tog twg pom zoo, ua npub mas thwb, muaj khob khab, them nyiaj tag lawm tsis pub muab cov leeb no nthuav rau teb chaws mloog lawm txog phob clip video tso rau YouTube, tus twg tso tus twg hab pib xoj, them tsim pwg, them qhab xia hais ntawm no. Txom nyem yam no npua tau 4 lab ntawd yog nais npab twg ua tus tuav tam sim no na, caib tas lawm npaum, coj mus moj rau qhaaj npaum. Ces qhov no ces yog qhov yog na. Ho qhov nej yuav mus hais tias foob rau hauv muaj, xam muaj, a nyaj kas muaj, qhov no ces yog tsis tau foob txog hauv ko tau txhua kooj, nej yuav tsum nce mus rau kooj, rau qhov tias foob no ces yog phaj kooj, yog tsis phaj kooj nej kuj pais tsis loj ib yam. Kooj ua tus txiav txim, kooj yuav tsum muaj ob rog kooj thiab muaj kwv tij neej tsa ob rog, cov coj noj coj ua zaum qhub txiav dua nplua dua. Pom zoo npaum, tab sis phwj nthav tuaj tau qhov txiav no mas tam sim no yog leej twg ua tus xub thab leej twg, qhab xub thaij no leej twg ua tus xub yawm leej twg tsim hle leej twg tiav, qhov no ua ntej lub. Kam ua niam txiv sib deev saum vaj phav niam xam lej, liab qab ploog vaum, los tib si vaum, tas kev zoo siab tib si vaum. Hais kom tseeb kom laj iaj tsis txhob npog plaub ntug ces plaub ntug, mas kuv hais li no. Zoo dua ntais mas nroos kev hauv qhaj kub, tas hauv qhaj kub yog zoo dua. Nej yuav mus phoob rau hauv a nyaj kas, rau hauv xam, yuav tsum yog ob tog a nyaj kas xam, yuav tsum lej piaj phua phaj, thiaj li txiav rau qhov tias tej zaum nyias muaj nyias zos ho nce tib tug moos no ces kuj tsis muaj pab has, ho nce rau ob tug moos ces yuav laib tsib phua phaj xwb, yog nce tib tug moos ces nws kuj ngaib xwb. Tab sis tshuav qhaj kub tsis tau txiav lawm, qhaj no phab kub de, no kawg kiag kub de, txiav lawm os. Nej yuav tsum phaj qhov no mas rov qab ua dua kem qhais tas phij khooj phaj pej ni, txhob khoob kub maim, ob rog hab phoom tau tsis muaj kam khab, ua tau yuav tsum ua npub pas thwb, tsis pub leej twg thaij duab vim las tub ceev xwm kooj tsis pub thaij duab. Nej ua li no nej thaij duab ua ntej lawm, tsis yog dab cai lawm, ces yuav tsum phaj kub. Kuv hais li no, kuv tsis yog tuaj rog twg, ho qhov nplua ntau thiab me, yuav tsum ij xaiv maj tas kub maim, kas thab peb sib cas muab thi hub ni, xoo xub xib laj, yog yam no uas txiav lub looj li cas tab sis yuav tsum kho ob rog. Muab qhov uas yam no kaub thab ib uas nais npab na, ob tug nais npab na lawv hais li keb na, qhov no coj los keb os, lub laj, qhaj kub lub laj kas tab thiv khoom npab, qhaj kub mij xib, toom ob lub laj, coj mas hais rau qhaj kub. Yog qhaj kub tsis phab nej pais yam no hauv moos nej kuj tsis phab pais, kev cai hais plaub hais ntug li ntawd. Kuv hais mas hais li no, ib kis nqis thib ob, yog tsis cas pes tiag, tsis cas pes nus hoob rau tom uas a nyaj kas moos thiab xam lawm, keb qhaj kub, keb qhaj kub, nplua ces nplua ob rog los kho. Qhov tuaj tau tam sim no niam Zuag Lauj, nws yuav yuav Zuag yam no uas Muas Hawj ua txiv vau lawv tsis yuav. Yog nws hais tias li no lawm ces tsis yuav no mas nws ho yog ib xav thas kev thiab lauj. Yog hais tias yuav no mas yuav tsum muaj ib xav thas kev. Ho tias yuav no ces peb tus kev qhais tas phib khoom pab phe ni, phuab txham phuab nyauj naj kas thiaj li yog nplua kuj nplua ob tog, nplua Muas Hawj kho ntxhi, kho ntxhi tus nus, nplua ntxhi kho, kho niam Muas Hawj. Yog tus twg txhaum tus twg thab, ces tus ntawd yuav tsum tuaj qhov ntau na. Ces nej ua li no xwb, peb plaub no thiaj li tas na. Tsis txhob hais tias kuv zaj koj zaj, hais rau YouTube yeej paub los mas, hais li no kom YouTube nce tau nyiaj los mas. Tab sis plaub ntug no plaub ntug tuag cees, xiam yog ib ob leeg peb leeg xiam, vote xiam npaj xiam kiaj sab txhis li no. Ces liab plaub ntug ces nej yuav tsum ua li no, yog nej tsis ua li no tsis tas ib ciam neeg los. Yog nej yuav hu tub ceev xwm los nej yuav tsum laim phaj kub, tub ceev xwm moos, nej tsis phaj kub kuv tsis tas na. Ces plaub ntug li no. Ho hais txog ntawm ua cas kuv hais li no yog peb Hmoob txoj kev cai, peb Hmoob txuj ci muaj li ntawm no na. Kev hais kwv txhiaj, kev hais zaj tshoob txiv xaiv, kev tshuab ncas tshuab raj. Qhov no tshuab ncas, qhov no kuj yog peb Hmoob txuj ci. Yog peb li, yog ib qho hiv khoom ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม muab sau rau ntawm ib qho ntawm วัฒนธรรมชนเผ่า lawv tsoom Nplog, lawv xuaj xam Nplog, lawv kuj muaj lawv ib yam, lawv kuj muaj hoom pheej, lawv kuj muaj ib yam no khab ngwj, lawv kuj muaj khab tham nwam, lawv kuj muaj khab laj taj npaiv, lawv kuj muaj hoom pheej hu nkauj ib yam. Tab sis lawv tsis muaj teeb meem, lawv muaj teeb meem los lawv tsis muab ua li peb no. Peb teeb meem cov txawj hais kwv txhiaj muaj teeb meem ib yam nej paub, Zuag Lauj ne, nws muaj teeb meem, Zuag Lauj no ua rau peb tau kev, tau ceeb toom rau thoob teb chaws. Qhov no mas twb tias peb tsum xav txog qhov no, peb muaj lus ib yam no tseem ceeb thiab peb muaj kiab tshab txhim, tub hu nkauj, tub hais kwv txhiaj, tub tshuab raj tshuab qeej los yeej los ib tug neeg, txawm tsis tseem ceeb leej twg los yeej los yog ib tug muaj kev tshaj lij, ua kev lom zem. Kuv hais qhov tua yaj me me hais tias ib lub tsiab peb caug yog tsis muaj tub hu nkauj, yog tsis muaj tub ntxhais hais kwv txhiaj ne, yog tsis muaj ob qho no xwb, kuj tsis lom zem, cov laus kuj tias pov pob nrov npij npawj xwb no ne. Tab sis ho yog muaj tub hu nkauj, muaj cov txawj hais kwv txhiaj los sib lwv kwv txhiaj, nyob li lub tshav pob ntawd muaj kab muaj ces thiab muaj ib yam no kev lom zem li ntawd. Ces xeeb luam cov lus kuv hais no, cov plaub ntug no, nej yuav tsum mus kev na khab kub tso na, twb hais tias lub laj khab vaj, kas tab tsis khoom vaj npus hab txhais daim, hais ncaj ncees no toom kev khab lub, yus na khab kub, yog phauj pais xais a nyas kas xas na, lawv thiaj qhuas. Nej txawm mus tsis kub tsis tau tab tsis, yog kub txawj ua hauj lwm ces kub tsis xeem faj ntawd. Kuv hais li no xwb, vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab. Yog nej ib yam no tsis nkag siab no ces nug kuv kuj tau na. Kuv tus lej xov tooj yog 54444648 na, Yaj Yuam Thoj li ntawd na. Ces kuv tuaj ob tog hais no yog hais pov hwm peb tub ntxhais hais kwv txhiaj, pov hwm peb txoj kev lom zem, pov hwm cov neeg tshaj lij, kom muaj qhov lom zem ib yam li luag haiv neeg. Hais ncaj nraim li ntawd ces kuv hais nyob nyob li no, vam thiab cia siab hais tias peb kwv tij Hmoob nyob thoob teb chaws Los Tsuas los yog ntiaj teb, ib yam li cov kwv tij Hmoob Nyab Laj tus nyuam qhuav hais tas los, nws hais ntau qhov yog lauj, peb yuav tsum yuav lawm. Cov Hmoob txawv teb chaws nyob teb chaws Amelikas ntawm ub hais kuj yog thiab lauj, tab sis peb yuav tsum mloog peb cov hauv peb teb chaws Los Tsuas no tso. Peb teb chaws Los Tsuas txoj cai ces li no, tsis dhau li no lawm, ces yuav li no xwb. Yog nej ib yam no tsis zoo siab kev na qab kub, hu txog kuv los kuv kuj tuaj tiag, tab sis nej yuav tsum muab txoj tsheb rau kuv os. Kuv hais ncaj nraim li no xwb es ua kom tas peb thiaj li zoo siab, ua kev hu nkauj, ua kev hais kwv txhiaj, ua kev lom zem, thiaj li zoo siab, ua rau peb cov tub ntxhais hluas tsis hais leej twg thiaj li muaj lub siab qab ua noj ua haus, muaj niaj khib. Yog no puav leej teej hais kwv txhiaj zoo, hais raws li lub teb lub chaw, hais raws li Hmoob lub neej na. Ces li no na, kuv hais li no xwb mog, bye bye os, lej twg xom cai ntau nug kuv na, lub xov tooj npawb xov tooj muab rau nej lawm na, thiab kuv tus YouTube nyob hauv Facebook nyob hauv lawm, nug kuv, kuv teb. Yog kuv teb tsis yog, yog kuv keb tsis poob, ces kuv xav hais tias tej zaum kuj yog Liab loj kawg lawm. Tab sis Liab no ces yog Liab keb poob xwb es peb txhob muab ua mus rau tom ntej, ua rau qhov kub tse me. Yog no kuv tias kom nej mus keb na qhov kub lawm, cia li mus keb na qhov kub rau. Kub kuj yog ob tog kub, yog nyob rau tib kub tsis hais tib kub. Txoj txij nco ntsoov hais tias kom muaj no kwv tij ob tog cov neeg tseem ceeb coj ua los mloog, sawv daws pom zoo, muaj no kab kiab kub, qhov no phav kub ne. Li no na, nyob zoo, bye bye, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, hais rau Hmoob txawv teb chaws peb txoj cai los tsuas ces ua li no, tsis yog tsis muaj cai, tab sis vim neeg tsis ua cai. Peb tsis yog cai Hmoob dev, peb yog cai Hmoob neeg, peb yog cai Hmoob lub teb chaws los tsuas, peb thiaj ua tau ib lub teb chaws los tsuas, peb thiaj li ua tau ib co Hmoob. Peb txawm nyob nrog luag zej luag zos los peb yog ib co Hmoob nce muaj zej muaj zos, muaj nom muaj tswv, muaj mws muaj kheem, muaj nuaj muaj khub. Tsis tas li ntawd tseem muaj cov kub twg laus es peb muaj khub li no, peb tsis yog yam no uas lam tau lam av tawg pleb peb tawm, peb muaj niam muaj txiv xya, peb muaj tus coj noj coj ua. Peb txoj kev cai nyob hauv teb chaws Los Tsuas no kuj yog ntom kawg, tab sis vim neeg tsis ntom. Kev cai li no tab sis neeg ua li ntawd lawm. Hais ncaj nraim li no rau nej sawv daws paub. Qhov no tsis hais rau ib leeg ib tug, kuv hais tag nrho ntawm kuv thiab kuv kheev ua hauj lwm thiab kuv kheev keb los mus lawm. Ces kuv hais tias txawm zoo li cas los nej mus keb, qhab npab ni yog tias lub plam li, kub lub plam, keb maib, los yog npab yuav thov hais keb, ob tug niam npab tuaj keb, kom haum, tsis txog kub los kuj tsis ua cas. Hais li no, nyob zoo kwv tij neej tsa Hmoob, nyob zoo tub ntxhais hluas Hmoob, cov laus cov hluas, cov ua YouTube cov ua Facebook na, cov hu nkauj cov hais kwv txhiaj, cov hais neej neeg, cov tshuab qeej tshuab ncas, cov tshuab raj, sawv daws nrog hnov, cov niam txiv pej xeem Hmoob sawv daws, tsis hais cov ua lag ua luam cov ua kam, sawv daws tus nyiam mloog kwv txhiaj, tus nyiam mloog hu nkauj, tus nyiam mloog tshuab ncas, tus nyiam mloog hais paj huam, tus nyiam mloog hais lus taum, tus nyiam mloog hais neej neeg. Bye bye nej lawm, vam thiab cia siab tias yuav nkag siab zoo, ces nkag siab ntaus xov tooj tuaj na. Ok, bye bye.